Oke, tes fungsi dan packing mesin S22 Ultra Sein pernah ganti RAM. Oke, klik 2 kali, finger on, wifi normal, jaringan data 4G oke, kita tes red, green, blue, receiver buat telepon. Oke, bunyi ya, terdengar vibration getar. Oke, mega cam, kamera utama. Oke, berfungsi. Sensornya jalan. Kita sentuh. Oke, sentuhnya bisa ya. Oke, speaker stereo, speaker bawah, speaker atas, sub key, volume atas, volume bawah, power kembali. Oke, front cam, kamera depan. Oke, berfungsi. Grip sensor working. S pen draw. Oke, jadi mesinnya normal ya, buat S pen, buat sentuh tangan normal, finger buat baca finger juga bisa. Oke, S pen hover. Oke, S pen hover. Oke, kita tes itu ya, pengecasannya. Oke, pengisian daya cepat oke ya. Kita tes NFC buat cek saldo. Oke, bisa ya NFC-nya buat membaca saldo. Oke, yang belum kita tes apa ini? Sudah ya. Kita hapus untuk sandinya tadi. Oh ya, wifi apa Bluetooth kita tes Bluetooth ya. Kita sambungkan ke perangkat kita yang lain. Nah, ini kita pakai Note 10 ya. Kita sambungkan. Oke. Oke, coba kita hapus dulu ya. Oke, kita sambungkan ulang. Oke, terpasang ya. Oke, bluetoothnya berarti normal. Oke, kita matikan dan kita packing. Wifi. Oke, karena nggak ada akun, kita buka YouTube lewat Chrome saja ya. Ini 23 ya baterainya, sambil kita ini. Nah, oke. Wifi juga normal ya. Oke, kita packing. Flash normal juga ya. Oke, fungsional normal. Kita packing. Oke.
Oke, kita sisihkan dulu ya komponen kita yang tidak disertakan. Oke, kita lepas kameranya. Oke, kita kasih segel dulu ya. Oke, kita kasih segel kita. Oke, kita tambah bubble ya biar makin aman.
Oke, kita tambahin terakhir ya, ini perlindungan ekstra karena ini musimnya banyak paket, jadi kita harus packing dengan sangat tebal demi juga mesin only ya, jadi harus sangat ekstra hati-hati. Oke, kita rapikan. Oke, kita buatkan besinya ya. Oke, nunggu HP-nya hidup, kita buatkan resi. Mana pulpen kita ini? Dua 307 E131 7 446.
kasih. Oke, kita tempel dan kita kirim. Oke, semoga segera sampai. Oke, terima kasih.